Ha upéi los amigos mba'eteko mba'e la pórte tapeg̃uahẽ porãite kóa ko videópe ko árape ñañomongetaimíta portugués-pe. Kóa ko canal-pe che ambo'e brasileño-kuéra oñe'ẽva portugués-pe oaprende hag̃ua guaraníme ha ko árape ñaaprendéta portugués ñañomongeta guaraníme. Paraguayo-kuéra oñe'ẽva guaraníme ikatu hag̃uáicha ñaaprende alguna cosa portugués-pe. Mba'éicha ja'ekuaa hína chupe ñamoĩ chupe mba'éicha ja'ekuaa chupe por ejemplo guaraníme portugués-pe aje aréma ndahechavéi chupe mba'éicha ja'ekuaa upéva chupe portugués-pe ja'éta chupe péicha ko'ápe amoĩta ñande ikatu hag̃uáicha jahecha. Aréma ndahechavéi chupe mba'éicha upéva jajapokuaa hína aréma ndahechavéi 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 chupe. Guaraníme siempre péicha jaiporúta aréma ndahechavéi chupe. Oĩ alguno oiporúva péicha ja'e chupe nomoĩ ko letra i chupe ko letra A-pe ko letra i jarekóva nomoĩ chupe hikuái. Upéi rupi he'i chupe hikuái chupe aja péicha ñapronunciave hína guaraníme. Mba'éicha kóa ko ñe'ẽ ja'ekuaa chupe portugués-pe ja'e chupe. Ko'ápe omoĩta ñandéve itraducción mba'éichapa ja'ekuaa chupe portugués-pe aréma ndahechavéi chupe. Mba'éicha ja'ekuaa kóa guaraníme, portugués-pe ko opytáta péicha faz tempo. Tempo que não o vejo. Péicha opytáta hína jajapótava portugués-pe ko faz tempo. Algunos he'i faz omoĩ chupe ave peteĩ i ja'e chupe aja omoĩ chupe hikuái péicha peteĩ i ha faz tempo. Ha kóa ko o oiporúta hikuái ápe, por ejemplo, forma caipira he'i chupe hikuái aja de forma péicha coloquial ja'e chupe Paraguáipe otro hendápe. Faz tempo he'i pero ndaha'éi faz tempo la pronuncia jaiporúta chupe hína faz tempo péicha peaprende hag̃ua de forma más correcta ja mba'éicha portugués-pe jajeexpresa entonces jaiporúta chupe faz tempo que não o vejo. Ikatu hína jaiporu chupe péicha jamoĩ chupe que não vejo ele ikatu ñamoĩ chupe faz tempo que não vejo ele. Kóa hína peteĩ forma más correcta jaexpresa hag̃ua portugués-pe ja'e chupe aja porque jahecháta guaraníme mba'éicha heta hína peẽme jahecháta guaraníme mba'éichapa jajeexpresa de forma más común portugués-pe. Ndajajapomo'ãi hína kóa ko forma-pe che ajeexpresaháicha por ejemplo péicha emoĩrõ emoĩramo faz tempo que não vejo ele emoĩramo ndaha'éi la oĩva correcto. Correctamente jaiporúta péicha faz tempo que não o vejo. Kóa ko forma-pe, kóa ko forma-pe hína jaiporúta faz tempo que não o vejo aréma ndahechavéi chupe. Mba'éicha ja'ekuaa hína chupe, por ejemplo, jaiporúta péicha kuehe oúkuri ha'e. Mba'éicha ñamoĩkuaa hína péva portugués-pe, aescribíta ñande a'e. Kuehe oúkuri ha'e. Kuehe oúkuri ha'e mba'éicha kóa jaiporukuaa hína ko ha'e ave. Ajavy'imi chéve ndaeditamo'ãi peichaite ahejáta kóa mba'evete ndajapomo'ãi upéi ikatu hag̃uáicha jahecha de forma integral aja. Ha ápe peiméva hína canal-pe pehecha ko che video guaraníme mba'éichapa ñaaprende alguna cosa portugués-pe. Ajerure peẽme peñeinscribi hag̃ua che canal-pe peheja pende like, pende like ha avei ikatu pekomenta, peje alguna cosa mba'épa mba'épa mba'éichapa ajapo porãpa péicha ajapo kóa ko video. Ha'e haguéicha peẽme kóa ko canal-pe che siempre ambo'e hína umi brasilerokuéra oaprendesea guaraníme ha péicha ajapo hína de forma diferente ikatu hag̃uáicha peẽ pehecha ha ha'ekuéra péicha ohendúta mba'éichapa ñañe'ẽ guaraníme Paraguái guaraníme ja'e chupe. Kóa mba'éicha jaiporúta hína upéicharõ kóa ko frase ápe jarekóa kuehe oúkuri ha'e. Kuehe oúkuri ha'e mba'éicha kóa ikatu jaiporu. Kóa hína jatradusi hag̃ua, aguerúta ápe la itraducción ko iguýpe amoĩta hína kuehe oúkuri ha'e mba'éicha kóa hína oĩta portugués-pe, oĩta hína péicha ele veio ontem. Péicha jaiporúta ele veio ontem. O ontem ele veio. Ikatu jaiporu hína, por ejemplo, kóa ikatu ko ontem, ehecha hína ko ontem, pehecha ko ontem ápe oĩva ontem. Oĩ gente he'íva onte, ndaha'éi onte, ontem la palabra. Ontem, kóa ko ontem ikatu emoĩ chéve ko henondépe ha péicha opytáta ontem veio ele ou ele veio ontem, veio. Kóa ko véi ohecha hína mba'éicha el mismo ko véi, por ejemplo, ápe jareko hína peteĩ véi pehecha ápe véi aja ha emoĩcha peteĩ o final-pe véio, véio. Ndaha'éi véio, véio eréo, véio he'ise tuja hína, entonces ani peñeconfundi hína tuja con véio. Véio kóa hína ou de verbo, verbo vir he'i chupe hikuái ñande jaipurúva castellano-pe avei venir o ju aja, ja'e chupe oúkuri aja. Mba'éicha ja'ekuaa hína chupe kóa ko, kóa ko ñe'ẽ ko ñamoĩ chupe hína iporã, ñamoĩ chupe péicha iporã, iporã ko nde róga. Iporã ko nde róga, mba'éicha ja'ekuaa hína chupe kua portugués-pe avei iporã ko nde róga, mba'éicha ja'ekuaa chupe péva jatraduci hag̃ua ko'ápe. Ñamoĩta chupe péicha ahí, amoĩta avei traducción ko iguýpe. Iporã ko nde róga, iporã ko nde róga, mba'éichapa ja'ekuaa hína chupe portugués-pe. Qué linda é a sua casa. La mayoría ñande paraguayo ñañe'ẽ péicha ñañe'ẽ ahí ja'e chupe hína castellano aja. Pero peaprenderamo portugués de forma correcta tuicha pende ayudáta. Che ha'e péicha porque chéve tuicha che ayuda ha che aĩ siempre péicha siempre que che katúrõ a astudia heta ja'e chupe portugués porque hetave oportunidad ome'ẽ ñandéve péicha alguno Brasil-pe ñaiméva che ahecha hína heta oĩ brasilero Brasil-pe oikóva, paraguayo Brasil-pe oikóva ja brasilero si heta oĩ, pero paraguayo Brasil-pe oikóva ha sapy'ánte ndohupytýi heta oportunidad porque noñeha'ãi avei ja'e chupe hína oaprende hag̃ua oñemongeta porãve hag̃ua Rehupyty hag̃ua cosa mayor, por ejemplo, oike hag̃ua umi emba'apótavo, por ejemplo, ja'e chupe de autónomo umía epronuncia porãramo portugués erekove oportunidad eñemongetarã la gente ndi erekove oportunidad. Entonces, ápe jahecha ko árape hína jahecha péicha ñemongeta portugués-pe ha jahecha hína ápe ko primero jahecha hína ápe aréma ndahechavéi chupe, ndahechavéi ichupe aje, péicha ja'éta chupe guaraníme ha péva la itraducción hína ápe jareko iguýpe he'i faz tempo que não o vejo ou faz tempo que não vejo ele. Ko faz ani pemoĩ chupe faz, ha'e heta oĩ gente péicha oiporúva faz tempo he'i aja faz tempo que não, que não vejo. Omoĩta che hikuái ave vejo ko final-pe, ani péicha pepronuncia porque nosẽporãmo'ãi la portugués. A más de que pronuncia porã, mejorvéta. Entonces, omoĩ chupe ápe faz tempo que não o vejo, faz tempo que não o vejo, faz tempo que não vejo ele. Kóa ko manera-pe nde epronunciáta hína aréma ndahechavéi chupe. Ha ápe avei péicha jareko ko ambue ja'e che guaraníme aja ko otro ñe'ẽ, ha ápe he'i hína kuehe oúkuri hikuái. Kuehe oúkuri ha'e nga'u ndaha'éi hikuái aje. Kuehe oúkuri ha'e, ele veio ontem. O ikatu avei hína péicha eiporu chupe ontem ele veio. Eiporukuaái péicha. Ha ápe ko ñamohu'ã hag̃ua ko árapegua tembiapo jahechakuaa ko primera parte ko'ápe he'i hína iporã ko nde róga. Iporã ko nde róga. Ñamoĩkuaa hína chupe peteĩ signo de interrogación. Guaraníme ndajaiporúi aja signo de interrogación, pero ápe portugués-pe. Ñande Paraguáipe ñaiméva ñañeacostumbra ñañemongetávo castellano, español-pe ja'e chupe, entonces castellano, español-pe oabri la signo de interrogación ha omboty aja. Portugués-pe solo ombotýnte ndoabri. La misma cosa ahí eporandúta kua signo de admiración aja oĩ hína pe signo de interrogación, la misma cosa ejapo hag̃ua pregunta. Jahecháta peteĩ cosa ápe ja'e chupe jahechavéta hína ápe alguna cosa más. Jahechami mba'éicha ja'ekuaa hína chupe. Oĩ peteĩ cosa ñande por ejemplo Paraguáipe ja'e hopa, ja'e chupe hopa ja, pero la palabra correcta hína ha'e hína houpa, houpa. Houpa, pehecha oĩha hína ko u hína ápe ko'ápe oĩha u, entonces ko'ã ko houpape ñamoĩta chupe ao, ao. Jakuaa hína ao guaraníme ja'e chupe houpa ja. Péicha jahecha hína ápe houpa, ko'ã jaguereko houpa ja'e chupe ao aja. Ha heta mba'e hína, por ejemplo, ñande ja'e chupe hína guaraníme ja'éta chupe péicha outra coisa, mba'éicha ja'éta chupe guaraníme outra coisa. Mba'éicha ja'ekuaa hína chupe guaraníme o portugués-pe nga'u aja outra coisa. Che ajepokuaa hína ha'e guarani porque ápe siempre ambo'e guarani portugués-pe aja upéi rupi. Mba'éicha ja'ekuaa hína chupe otra cosa guaraníme, guaraníme sería ambue, ambue aja, ambue mba'e. Ambue mba'e hína guaraníme jarekóta upéicharõ otra cosa. Pehecha hína ápe mba'éichapa portugués-pe ñapronuncia, pehecha hína outra, ani ja'e chupe otra. Ñande, por ejemplo, jareko hína ja'e chupe jareko hína castellano-pe, ñasuprimi ko u castellano-pe, ja ñande ndajaiporúi u castellano, ja'e chupe otra cosa, ja jaipe'a ichugui ko i. Ha portugués-pe oĩ hína peteĩ cosa ñaaprendéva sí o sí ko sonido de Z, por ejemplo, Z. Heta cosa aiporúta Z, por ejemplo, outra coisa, pehecha mba'éicha ko Z ndaha'éi C. Castellano ñande jareko solamente C ha guaraníme avei C. Ha ápe portugués-pe jareko coisa, za, za, pehecha ko Z jaiporu va'erã siempre, coisa. Péa la más importante portugués-pe aprende hag̃ua coisa, por ejemplo, ja'éta casa. Ndaja'emo'ãi hína ñamoĩ chupe ápe hetaiterei oĩ péicha oñe'ẽva portugués-pe he'i minha casa, he'i aja minha casa, minha casa, he'íta aja casa, jaiporúta casa portugués-pe, casa he'ise hína marika, ñemarika ja, entonces ndaha'éi marika. Entonces ja'e pe peaprende ha pepronuncia kóva ko Z chupe, entonces chupe casa. Ha mba'éicha hína minha casa guaraníme he'ise che róga. Portugués-pe aja he'ise che róga, minha casa. Che aikuaa heta peẽ pentendeha portugués, peñe'ẽkuaaha portugués-pe. Ha kóva ko video che ajapo simplemente péicha ajapo hag̃ua demostración che seguidor-kuéra ave Brasil-pe mba'éichapa ñañomongeta guaraníme práctica-pe ha mba'éichapa ñambohasái a mbo'epy guaraníme ja'e chupe mbo'epy portugués ha'ekuéra ohecháta ápe traducción mba'éichapa. Ápe upéicha ja'éta che róga, che róga he'ise hína minha casa, che róga minha casa. Ha ápe outra coisa, outra coisa peje'arã, upéicha ojeporúta chupe ambue mba'e he'ise outra coisa, ambue mba'e, ambue mba'e. Ao, péicha avei. Che ajapóta hína peteĩ video avei, ajapo hína peteĩ proyecto ikatu hag̃uáicha ñaincentiva lectura, moñe'ẽ ja'e chupe guaraníme ja, ha péa jahecháta ambue video-pe jahecháta chupe moñe'ẽ, moñe'ẽ. Aiporútante péicha ko'ág̃a. Moñe'ẽ ñamoñe'ẽta upéicharõ heta palabra guaraníme ikatu hag̃uáicha oĩna peteĩ, areko hína peteĩ grupo ha grupo-pe una vez ahecha he'i hikuái que ko'ág̃a Paraguáipe ojeliberaha en audiencia oñeñe'ẽ guaraníme avei, pues entonces ñaincentiva lectura-kuéra ikatu hag̃uáicha ñaaprende guarani oñondivepa ha chéve che encanta ko guaraníme añomongeta. Heta vece che castellano-pe asufrive añe'ẽ hag̃ua, pero guarani ha portugués-pe añe'ẽ porãiterei, antendepaite avei guarani ha upéi rupi ambohasase peẽme ã mba'e. Oĩ hína peteĩ cosa jajapose hína ápe guaraníme pe pehecha hag̃ua, por ejemplo, portugués-pe jareko ko C cedilla he'i chupe hikuái aja. C cedilla, por ejemplo, aso, omoĩ chupe hikuái ápe aja, aso. Aso. Ko aso hína he'ise hína acero hína ñamoĩta chupe castellano-pe aja acero. Pe ñamoĩ chupe cero. Acero aja. Acero ja'e chupe castellano-pe aja. Por ejemplo, oĩna peteĩ yma che che mitãme péicha amoñe'ẽ akue ko che aimo'ã akue péicha ñamoñe'ẽ acúcar, che aimo'ã akue acúcar, pero ndaha'éi acúcar porque oreko kóa ko cedilla'i péicha ko ce cedilla. Entonces kóa he'ise hína azúcar. Ha ñande guaraníme ja'e chupe asuka aja. Ja'éta chupe upéicha hína asuka. Kóa ahejáta iguotove. Pehecha hína upéicha ápe ja'étaha chupe hína asuka guaraníme aja. Asuka péicha. Ha jahecháta por ejemplo castellano-pe ja'éta chupe azúcar aja, azúcar castellano. Péicha ja'e chupe aja azúcar castellano. Ha ápe guaraníme jareko asuka. Asuka guaraníme, azúcar castellano-pe ha portugués-pe katu açúcar. Kóa ko C oñepronuncia como C. Ñamoĩ chupe, por ejemplo, mba'e ja'ekuaa hína chupe, mba'éicha hína peteĩ forma ikatu hína ñaaprende hína portugués-pe. Por ejemplo, Ay, ko, kóa ko palabra, por ejemplo, la ñapronunciara portugués-pe correctamente. Kóa ñamboty hag̃ua kóa ko último palabra ápe moĩva. Pehechami, he'i. Preguiçoso, preguiçoso he'i chupe hikuái. portugués-pe aja mba'éicha preguiçoso he'ise hína ate'ỹ. Amoĩta ave che teclado guaraníme. Che computadora-pe areko hína che teclado guaraníme, amoĩta che teclado guaraníme ha ijapóta che ápe ko ate'ỹ. Péicha he'i ate'ỹ he'ise preguiçoso. Pehecha ápe mba'éichapa la pronuncia he'i preguiçosozo, zo. Pehecha ko final-pe mba'éicha jaipuru zo. Preguiçoso. Ha péicha ápe ñambotýta ko ñande video ko árape jahecha ko'ã palabra'i ñaaprendéva oñondie, jahecha ko'ápe preguiçoso, jahecha ko'ápe azúcar, jahecha ko'ápe roupa, ápe oĩ outra coisa, ápe oĩ minha casa ha yvate otove atu jahecha ko'ã kuri avei aje. Aréma ndahechavéi ichupe he'i faz tempo que não o vejo. Faz tempo que não o vejo jaipuru aréma ndahechavéi chupe. Kuehe ou kuri ha'e, kuehe ou kuri ha'e, ele veio ontem ja'e chupe portugués-pe. Ha avei que linda é a sua casa, pehecha hína ápe casa, he'i casa, ani casa ja'e casa. Por ejemplo, oñepyrũramo peteĩ S-pe, oñepyrũkuaa peteĩ S-pe, péro ápe ja'éta casa, por ejemplo, emoĩ chupe casa, ko'ápe oĩta kuri con dos S aja, ndaha'emo'ãi peteĩ S-pente, peteĩ C-pente. Upéicha rupi casa ñapronuncia chupe. Ha ápe péicha che amigokuéra ñambotýta kóva ko video avy'aiterei akompartilla haguére kóva ko video guaraníme, añesaje'imi avei añomongeta guaraníme penendive. Ha ápe avei ambo'e portugués-pe mba'éichapa ñañe'ẽ guaraníme ha ambo'e avei castellano-pe mba'éicha oñeñe'ẽ guaraníme ha ñañomongetáta avei siempre guaraníme ápe ikatu hag̃uáicha ñamoingove ko ñane ñe'ẽ iporãitéva ápe Brasil-pe che heta ñe'ẽ péicha adescubri guaraníme idiferénteva, por ejemplo iñe'ẽngatu, kaiowá, oĩ mba'éicha hína héra umi otro hína, oĩ mbya, oĩ ñandéva, hetaichagua guarani hína jareko ápe Brasil-pe o mba'éicha ja'éta chupe hína de varias formas oñeñe'ẽva guaraníme ha'éva hína tupi guaranígui osẽ akue hína, por ejemplo ñande guarani por ejemplo osẽ tupi guaranígui, tupi guarani ha'e hína peteĩ tronco lingüístico he'i chupe hikuái, he'i chugui osẽ más de 16 dialecto, upéi rupi la iñimportante ñaaprende de alguna forma guarani avei ha aipota peche apoya, pekompartilla ha peheja pene comentario mba'épa mba'épa pepensa koichagua trabajo-re ha ápe ambotýta ko video ha jajoecha peve.